Mae'n nadolig cyn bo hir, ond dim eisiau creu panic nagos, achos mae yna bethau mae rhywun yn gallu neud mlaen llaw. Wel, ni sicr ddim yn cyflyru neb i brynu ddiangen, ond mae lot o bethau gallwch chi archebu neu brynu mwyn lledaenu'r gost, achos mae'n gyfnod drud, yn dweud? Ydy. A hefyd, mae'r stres yn uchod di, a os ydym rhywun yn mynd at nadolig a ddim di paratoi, mae'r stres yn dechrau cynyddu rhyw fymryd. Odi, felly mae cynllunio a meddwl mlaen yn dipyn o help. A un o'r pethau cynt y gallwn ni wneud yw cefnogi busnesau lleol. A mae yna gymaint o gynhyrchwyr nawr yng Nghymru, maen nhw da chi draw fyna. Ydy, mae lot rai o'n nhw fan hyn. Ewch ati, ewch restr o bethau sy'n angen, felly cigodd, neu gawsiau, neu ddiodydd, neu jamiau, gynnyrch y popdi. Felly ewch ar-lein, a wedyn gwnewch restr o'r cwmnïau eich moyn cysylltu â nhw. Oes esw bod y diod oedd ochr fi? Ie. Ond mae'n neis i gael hamper hefyd, a weithiau mae rhywun eisiau rhoi hamper at ei gilydd i hunan, yn dos? O tra bod y cynhyrchwyr mae'n aml iawn yn gwneud hamper i hunain, falle byddwch chi moyn gyda hamper i rywun arbennig, bod chi moyn rhoi pethau gwahanol. Felly, nawr y cyfnod, i feddwl am pwy eich moyn prynu hampers iddyn nhw. Falle, meddwl am thema falle. A pan fyddwch chi'n mynd i siopa bob wythnos o nawr hyd nadolig, rhowch un peth bach mewn yn y fasged siopa. Mae'n meddwl wedyn eich chi yn lledaenu'r gost na a hefyd eich chi'n gwneud y paratoi. Mae hefyd yn ffordd o gadw cofnod o faint eich chi'n ei wario. So mae'n rhwydd iawn yn agos at nadolig, mynd i banic a prynu gormod o bethau. Felly meddylwch, chi moyn gwario 10 pint, 20 pint ar hamper i rywun, bod chi wedyn, bod chi'n prynu rhywbeth, bod chi'n rhoi rhestr bach, wedi gwario 50 neu 100 cinog. Mae hefyd yn ffordd o wneud y mwyaf o fargeinion. Mae lot o bethau pris, chi'n cael 2 am bris 1 ar hyn o bryd. Felly, rhowch un yn eich cwbwrdd chi, a un mewn yn yr hamper. Felly, hwnna'n ffordd o gwneud. Pethau eraill sydd yn mynd yn hedfa mas o'r siopau, yn agosach at nadolig, yw pethau fel y foils mowr i lapo'r twrci, a'r tiniau ffoil. Felly, os ydych chi le yn y cwbwrdd, prynwch y rholyn nawr, felly chi'n gwybod bod ydych chi wedyn, ond gwnewch gofnod unwaith eto, fel bod chi ddim yn ofnoddio bod ydych chi. Ie, lle bod chi'n prynu fe to. Ie, a ffeindio yn y flwyddyn newydd. Oedd yn fam i wastad yn gweud gyda pethau fel yna, os dyw yn y cwbwrdd, dyw e ddim yn mynd i fita na ifed, felly mae'n mynd i aros lle ma fe, dyw e? Ie, mae'n bwynt teg. Ydy. Rhywbeth arall gallwch chi wneud, mae'n adeg delfrydol i wneud pethau fel pwdinau, cacennau nadolig, chutneys a jamiau. Felly, ffindwch eich hoff rysait, cacen nadolig, edrychwch ar y restr, edrychwch ar y cwbwr stor hefyd, a wedwch, os ydych chi angen raisins neu triog neu beth bynnag, gnewch eich restr siopa nawr, ewch mas i brynu nhw. Felly, os ydych chi fynd spar neu rhyw brown bach, gwlyb, fi'n gyda bod sawl... Lot o'r ein agos, ie. Wyr y ffordd. Ewch ati wedyn, a byddwch chi ddim yn gorfod hasti mas o'r siopau wrth feddwl bod dim byd, bod rhywbeth arbennig ddim dy chi. Bydd y cynwysion i gyd yn barod gyda chi. A maen nhw gyd yn mynd i bara fi, dwi'n mynd i fynd... Odyn, math mae o gynwysion sydd, os brynwch chi nawr, bod nhw dy chi hyd yn oed yn... Wel, fydd yn, nadolig nesaf hyd yn oed, falle, rhai o'n nhw fel triog. Chutneys, mae yna fargeinion i gael dal yn y siopau, pethau tymhorol, fale, plwms, gellig, felly newch y nawr, oherwydd mewn mis, bydd y prisau wedi codi. Felly nawr adeg. A mae'n ffordd dda hefyd, os ydych chi gnwd o fale, lle bod chi'n, achos allwch chi'n byta nhw gyd, na chutney na rhywbeth fel yna. Neu pilwch nhw ar ochr yn ffreezer yn barod. A sôn am y ffreezer, mae'r ffreezer yn berffaith ar gyfer unrhyw fath o baratoi ar gyfer y nadolig. Nawr, dyma'ch y cyfnod le yn tŷ ni'n gweud ni'n bita'r ffreezer. Ni'n mynd trwy a ni'n bita popeth sydd edrych bach yn hen, weithiau ni'n cael ambell i bryd bach, mae Aled yn cael rhywbeth, fi'n cael rhywbeth arall yn mwyn greu lle. Felly mae angen neilldio lle i'r pethau nadolig cyn bod chi'n gallu gwneud y pethau a bod dim lle chi i rhoi nhw. Felly math o bethau gallwch chi wneud yw saws cranberry, felly goeron. Felly prynwch nhw nawr, a gnewch y saws yn barod, rhowch nhw yn y tiniau ffoil a labelwch nhw'n glir. Pethau eraill, pethau fel bresych, cauliflower cheeses, neu hyd oed foron, a mae greifi yn rhywbeth arall. Nawr, os ydych chi'n cael cinio di sil o nawr hyd nadolig, yn aml iawn fi'n ei gormod di sil, mae dy fi beth ar ôl, ond gormod i dwlu, felly rhowch mewn bagiau plastig pwrpasol. Ie, sy'n byth fel Ie, llewi greifi, na i gyfadda. Gret. Felly ar y diwrnod mowr, os oes dim digon o greifi dych chi, allwch chi ddadleth yn gloi, bach wrth gefn. Ato fe, byddwch chi digon wrth gefn. Reit. Mynd i greifi ffres ar ddwrnod nadolig. A wedyn, yn y blaen, mae dy fi bethau eraill, mae yna sôn am brynder
rhai pethau. Ie. A felly, os welwch chi fargeinion dau yn brysu, neu ar bethau fel selsig, neu facwn, neu'r math no beth, a mae rhaid yn bethau sy'n yn eitha bach, eitha fflat. Ydy, mae'n pecynnu'n eitha da ar y cyfan. Odyn, Dyn. Ond sa'ch chi'n gweld fan hyn? Sa'ch chi'n rhewi nhw yn y pecedi? Wy'n rhewi nhw yn y pacedi, ydw. A mae'r selsig na digwydd bod, y rhai sydd mewn cwple bach, felly mae'r rhain i'n rhewi'n dda iawn fyd. Mae'r rhain yn bethau sydd yn rhewi'n dda iawn. Hyd o pethau fel salmon difygu yn rhewi'n dda iawn. Ffrwythau hefyd, felly os nag chi wedi rhewi rhai eich hunain, ar ôl tymor yr haf, yn ydych chi brynu rhaid i rhewi. A mae rhain yn gret ar gyfer gwneud pwdinau, gwneud trifles, a hefyd ar gyfer gweini gyda'ch brecwastau adeg yn nadolig. Felly, newch le'r math yma o bethau a rhewch nhw nawr ar gyfer y diwrnod mawr. Yna peth, ie. Trefnus dyna de, a labeli. Fe fel pan ni'n mynd i'r freezer, sy'n clem bys yna. A hefyd... Fi'n gweud sai o hyd yn neud, ond mae'n bwysig labeli gyda'r dyddiad. A ti'n rannu'r gost dros wythnosau wedyn, dyna'r peth yn dyfa. Odi, yn hollol, mae ydych chi wyth wythnos i rannu'r gost. Ffantastig. Alison, diolch yn fawr iawn.